se sa realite ki serten nou zanfan pe ganny ekspoze avek, e serten kous nou popilasyon pe eksperyanse dan vwazinaz kot zot ete. Ti en Waven William vizibleman ankoler ki ti lev son lavwa dan Lasanble Nasyonal sa semenn pour dir Seselwa in ganny ase. Seselwa i anmer, i ti dir, zot malere, zot pe viv dan en pei, par egzanp, kot ou zemi dan gro ker soley plant ou pti plantasyon, ou kamarad i pase i rekolte. Voler i antre se ou pour vin fer shopping dan ou salon, pour vin fer shopping dan ou lasanm, konmsi se zot, zot kas loto, zot antre dan lotel konmsi kliyan, zot vin odasye kot zot vol dan gran kler dan laboutik. Seselwa, Waven William ti azoute, in vin prizonnyen dan zot prop lakour. Sa sete komansman prezantasyon son mosyon devan Lasanble Nasyonal, en mosyon ki demann gouvernman pour fer li son priyorite, anmenn en lalit agresiv kont tou laform kriminalite dan pei. E Msye William ti fer sorti en keksoz ki dan labous tou dimoun konmela, drog, ki responsab, me pa restrikte, an gran parti pour sa ki pe pase dan pei. Problenm drog in fini depas nou. Nou'n fini perdi kontrol, i ti azoute. Si in ariv dan lekol primer, dapre Msye William, ki ou pou dir ankor? Sereng partou kote, dan peron, lo miray, Msye William ti dir ki nou fer konpromi, nou rod leskiz, nou dir ki i en adiksyon, i en maladi, me i azoute ki i annan diferans ant pese ek vis ek en maladi. En vis, i pou reste en vis. E en vis ki'n al an deor kontrol ek letan, e kot sosyete e gouvernman enkonsyaman pa'n reazir a tan pour elimin zot. Msye Speaker, ler ou plant pye mang, ou ekspekte mang, ou pa ekspekte konkonm. I tris ki serten zot anvi fer nou krwar ki dan sa plas mang nou pou rekolte konkonm si nou'n plant pye mang. Realite se ki ou fer ozordi, ou rekolte li demen, Msye Speaker. Manm elekte pour Grand Anse Mahé ti kontinyen an dizan ki nou koz lo drwa imen, wi, dan en pei i bezwen annan drwa imen, i ti azoute, me kriminel i annan tro bokou drwa dan sa pei pour fer tou sort kalite forfe. E i pa'n ezite pour dir ki gouvernman pa'n reazir ler sa bann keksoz in konmans arive, in ler aprezan pour tou brans gouvernman bouze, ki swa lezislativ, egzekitiv oubyen zidisyer. Pep pe dir si i pa'n ler pour revwar serten sa bann gid, prosedir e lalwa, tel parey Kod Penal, prosedir Kod Kriminel e enteraksyon prosekisyon ler lazistis pe ganny pase an kour, pour vreman fer viktim santi ki lazistis pe ganny fer, kot viktim son rekour ouswa son domaz personnel i ganny byen pran an kont. Se pour sa ki MNA Waven William in dir ki fodre revwar bann lalwa, fer sir ki sistenm zidisyer pa fors dimoun onnet eksprim degou ler zot pas zot santans. I annan en dimoun ki ti vyol en pti baba, e sa ti koz osi son lanmor. Apre santans ti ganny redwir, i ti ganny large. Plizyer transpor ti ganny kase, depi Beolière ziska Petit Barbaron, enkli lakaz kase e vole. Ler nevyenm transpor ti ganny kase, Msye Speaker, se la ki zot ti konnen lekel. Lapolis ti fer son devwar. I ganny trouve koupab an kour dapre levidans. E Msye Speaker, ou konnen konbyen son kondanasyon prizon? Selman 6 mwan. E i pou fer 3 mwan edmi. Pli tar, letan i ti servi son santans, i ganny large ankor, 2 semenn apre i konmans vol ankor. Dan en lot ka vol, kot i ti'n vole, pandan ki ti taye, ti larg son sak, ladan, Msye Speaker, en dokiman ofisyel ki ti demontre ki i pe ganny lasistans welfare pour 3 mwan, me selman i pe vole menm, Msye Speaker. Msye William ti donn en bann legzanp ankor, e toudilon son entervansyon i ti demande, me kote Sesel pe ale? Malerezman, i ti dir bann lenstitisyon parey lapolis i mank resours, i mank mendev kalifye. Pandan deba lo sa size, pandan lazournen Merkredi, bokou manm ti met lanfaz lo nesesite pour donn Departman Lapolis mendev, donn zot ekspertiz pour zot kapab fer en pli bon travay ki zot pe fer konmela. Pour manm proporsyonnel Parti Lepep, Basil Hoareau, laplipar bann krim ki pe ganny komet i rezilta fleo drog dan pei. Si nou arive met en fren avek problenm drog, dapre li, nou ava'n fini ganny lanmwatye nou batay. E pour fer sa, fodre annan reform dan prizon, sa ki nou apel reabilitasyon. Akoz pour Msye Hoareau, sa i pa paret egziste konmela. Me laplipar nou bann zenn ki letan i sorti prizon, i kontinyen fer lofans. Sa i en problenm, akoz nou pe war bann lofans kontinyen monte. Parski i sorti prizon, i kontinyen fer lofans li. I retourn laba ankor, i resorti deor, lofans i kontinyen ganny komet. Napa vreman en rehabilitation program ki pe pran plas dan prizon. Petet dan 10, kekfwa ganny enn ki sorti, be nef laplipar pe retournen. Bann residivist parey nou dir, Mr Speaker. E nou bezwen adres sa. Nou bezwen adres sa. E letid in montre nou pour dir, si ou annan en bon rehabilitation program, ou prison population pou desann. E si ou prison population i desann, i vedir pour dir ou crime rate dan ou pei pe desann. Me sa pa pe ganny fer. Nou prizon pe fail. Aprezan, sa ki ti ganny fer resorti ankor dan deba, se ki voler zot menm zot ganny soutire. Soutire par reseler, bann dimoun ki aste sa bann materyo vole. Lontan dimoun ti al dan prizon pour sa. Konmela nou pa tande. Se sa ki'n fer nou maler, dapre manm LDS pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock. Sa bann reseler, pini zot, sa ti son rekomandasyon. Mon senserman krwar ki bann reseler i merit ganny penalize plis ki bann voler, Mr Speaker. Sa i en fason pour dekouraz zot, pour anpes zot fer sa. Akoz, Mr Speaker, si keksoz vole napa market, i pou redwir. I pou redwir lakantite vol e ler napa market, i pou dekouraz sa bann voler. Kot i pou al vann sa bann keksoz ki'n vole? E alor, Mr Speaker, mon pe dir, fodre deal avek sa bann reseler dan en fason ki serye, dan en fason pli efektiv pour anpes zot fer sa bann keksoz e pour dekouraz plis sa bann keksoz dan nou pei. Pour manm LDS pour Plaisance, Clive Roucou, sa ki pe pase Sesel, se en dekadans moral parmi zenn, e se sanmenm sa bann dimoun ki nou sipoze kit nou pei avek lavenir, e pour li, i trakasan. E dapre Msye Roucou, sa se fri ki nou menm nou'n senmen 40 an pase. Sa zour ki nou ti senmen, se pa lot ki le 5 Zen 1977. Kot krim ti ganny etabli, ti ganny plante isi Sesel. Mon leker i fer mal ler mon war sa kantite krim, me pa lot ki parti SPUP, SPPF, Parti Lepep ki responsab. Mon pa anvi politize, me selman mon bezwen dir, se zot, se zot ki koupab. Si i annan sa dekadans dan moralite, se zot. Si napa lanmour ant vwazen, se zot. Si i annan vol, se zot. Si i annan fizi, se zot. Si i annan drog, se zot. En largiman ki son koleg LDS, Flory Larue, ti dakor avek, e laba ankor plis avek en ton en pe, bon, filozofik, an azoutan ki linegalite ek lenzistis dan nou sistenm, dan nou sosyete, se son rezilta ki nou pe war ozordi. Me letan en gouvernman in fer li vin difisil pour batir en fanmir stab, ou kapab annan valer nasyonal si ou le. Be oli valer koman bann decision makers? Letan sa fanmir i fail, lasosyete i ranmas konsekans. Sa zenn i grandi e i tonm dan sa serk. Bann ki apre sa i vin en fason viv, i vin en serk visye ki difisil pour li kase. Sa i fer ki fabrik sosyal i vin fay, e la i afekte tou lezot sekter. Sa zenn i vin en difikilte dan lekol, letan i fail dan lekol, i pa kapab ranpli bann pos kle dan lasosyete, letan i pran en louvraz avek en saler minimum, i vwar li bloke, i fer zanfan, e sa i kontinyen, e son sans tonm dan krim i ogmante. Endirekteman, manm Parti Lepep pour Rivière Anglaise, dan son entervansyon, ti dir zot in anmenn en mosyon parey akoz dan zot parti, Parti Lepep, zot annan en leker pour tou Seselwa. Nou, lo sa kote latab, nou pa zis reklanm laviktwar, me nou fer li nou devwar pour anmenn bann size ki pran an kont lentere nou pep. Nou, lo sa kote latab, nou montre sa pep ki nou bann size ki nou anmennen, se pour zot prop benefis, se pour zot prop byennet. Nou, lo sa kote latab, nou montre lepep Seselwa vreman ki nou la pour defann zot, koz pour zot e siport zot dan zot parkour. Nou, lo sa kote latab, nou pa sant sanson 15 lo 10 mwan apre mwan, me nou rod meyer lavi pour nou pep, pour pep Seselwa. Nou, lo sa kote latab, nou mazin sekirite e lavenir nou pep. Sa mosyon pa ankor fini, i ankor en bon pe manm Lasanble ki'n eksprim dezir pour dir zot mo lo sa size, e Spiker Lasanble Nicolas Prea ti anonse ki i pou kontinyen semenn prosenn. Pour retourn lo sa sesyon Mardi, ti annan kontinyasyon deba lo en prozedlwa ki ti ganny prezante devan Lasanble en pe letan pase, depi le 17 Avril, trimes pase. Sa sesyon Mardi, Bokou politik, pa tro bokou lo konteni sa prozedlwa li menm. Ti napa bokou manm ki ti pran laparol. E sa se en prozedlwa pour kreasyon en komisyon drwa imen, ranplas lalwa ki egziste lo drwa imen avek en nouvo, en nouvo ki annan nouvo keksoz ladan, avek petet plis ledan. Alor sa prozedlwa ti ganny prezante le 17 Avril par Minis Jean-Paul Adam, ti annan en pe deba, me Bills Committee ti dir ki ti annan lamannman en bon pe ki ti bezwen fer avek sa prozedlwa, alor desizyon ti pran pour ranvoy kontinyasyon deba pour pli tar, sa deba ki'n fer Mardi. I pa ankor toutafe fini, Lasanble in vot lo merit e prensip sa prozedlwa, 29 manm ti siporte, e la aprezan i sipoze al dan staz komite. Me zis pour pas vitman lo sa ki Minis Adam ti dir le 17 Avril, konmela Komisyon Drwa Imen i tonm anba Ombudsman, en sel biro, e souvandfwa rol ant sa de lenstitisyon ansanm i pa tro kler. An plis ki sa, biro Ombudsman pa kapab fonksyonn avek sa de lenstitisyon ansanm finansyerman e lo kote mendev. Zis pour retourn an pasan lo sesyon le 17 Avril, ler Minis Adam ti donn detay lo sa Bil, an gro, sa se louvraz ki sa Komisyon Drwa Imen i annan pour fer. Komisyon i annan pouvwar pour fer lanket dan okenn alegasyon vyolasyon drwa imen ki ariv devan li, oubyen kot li menm li i santi in annan en vyolasyon oubyen potansyel pour en vyolasyon ganny komet. Enn fwa ki'n konplet lanket e dan lopinyon ki'n annan en vyolasyon, Komisyon i ava asiste sa endividi oubyen group ki'n anmenn sa konplent ek okenn dimoun ki'n ganny afekte negativman pour ganny rekour. E kot i neseser, fer laranzman pour lasistans finansyer pour sa dimoun kapab inisye aksyon legal dan en lakour konpetan oubyen adres son konplent dan en foronm apropriye. Alor sa ti pas le 17 Avril. E dan sa sesyon Mardi, depi byen lo komansman, ti kler ki en sesyon parey, drwa imen, ti pou annan bokou friksyon ki ti pou devlope, bokou largiman. Manm proporsyonnel Parti Lepep Chantal Ghislain ti konmans son diskour avek en apersi lo listwar resan, kot i ti dir ki granmersi SPUP, SPPF, ki ozordi Seselwa i annan drwa pour 10 an ledikasyon obligatwar, drwa lasante, kot napa diskriminasyon ant mizerab ek risar, pe enport krwayans, zot annan drwa politik, drwa pour ganny en lakaz, son lalis ti long, me otomatikman ti serten ki ti pou annan en largiman avek ton Madanm Ghislain. Annou ekout li. Dan mon lentervansyon dan senkyenm Lasanble, ler nou ti pe debat lo formasyon e komite medya, mon ti dir e eksplike ki fason medya dan tou son form, ki swa televizyon, lapres ekrit, radyo ouswa elektronik, tel ki internet, i kapab glorifye en dimoun e ki fason osi i kapab fer sa dimoun perdi tou kredibilite devan piblik. E i pli danzere ler sa dimoun i dan lizye dimoun, tel ki bann politisyen, parey minis, manm Lasanble Nasyonal, bann profesyonnel parey dokter, ners, ansenyan e lezot gran biznesmenn. Lalis i long. Pour en bon pe lannen deza, serten politisyen ki'n anvi vin popiler vitman in servi sa lekspresyon defann drwa en sitwayen konman rod zot drwa laliberte pour koze, ki reprezante dan Konstitisyon Sesel konman drwa laliberte lekspresyon, bann swadizan politisyen ti'n vin zwe rol zournalis ki fer zot in napa okenn nosyon lo standar e etik zournalizm, ki konpri bann prensip tel ki laverite, ladrwatir, lobzektivite, enparsyalite, lazistis e responsabilite anver sa piblik ki nou deservi. Ki Jean-François Ferrari, manm elekte LDS pour Mont Fleuri, pa ti kontan ditou e i ti met en point of order. Mr Speaker, mwan mon ti a zis kontan dir ki sa i atraver ou, ki fodre ou demann Leader lot kote latab pour met en lord avek Onorab Ghislain, akoz sa lapant ki i pe pran la, i pa zoli ditou. I napa nanryen pour fer avek sa Bill. I pe lev lanmor reken, i pe zis fer en dezord konman menm. Speaker Nicolas Prea ti donn gidans an dizan ki otomatikman politik pou leve dan bann deba parey. Me fodre, i ti dir, pa les zot ganny trennen pour sey abes nivo deba. Me sa pa ti anpes dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, pour dir ki in ler pour arete avek sa kalite politik, sa ki nou apel politik bon marse. Fodre pa ki nou sey fer krwar dimoun ki pou dir 77 ki drwa imen, bann drwa iniversel, ti a poz lo Sesel atraver Msye René. Okontrer, Mr Speaker, letan nou balanse, letan nou balanse, si ozordi sa komite, sa Lasanble Nasyonal in abord size laverite ek rekonsilyasyon nasyonal, e si plis ki 300 dimoun in vin devan pour zot met en konplent, si ozordi, an 2018, Msye Faure, dan son kapasite konman Prezidan, in anmenn lafanmir Jannie State House e demann zot pardon, se parski in annan labi drwa imen. E alor, annou pa vin fer krwar nou pep. Annou plito regarde ki mannyer nou pou fer keksoz avanse. E la, apre Msye Ramkalawan ti pas an previ sa prozedlwa, in koz lo son bann pwen for e petet osi son bann pwen feb, i ti annan bokou kestyon ki ti poze osi, e ti osi dir ki ler sa lalwa i pase, avek son responsabilite konman Chairman Komite Gouvernans e Drwa Imen SADC, e osi konman en manm lo Komite Lazistis e Drwa Imen dan Parlman Panafriken, sa lalwa i enportan konman en model ki pou mars avek ler i al dan sa bann rankont. Manm proporsyonnel Parti Lepep, Basil Hoareau, dan son diskour, ti felisit sa prozedlwa an dizan ki i napa dout ki i pou ede ranforsi lademokrasi Seselwa e met nou anliny avek bann norm enternasyonal. Eski nou listwar i montre nou ki i annan labi drwa imen dan Sesel? Si nou reponn sa kestyon senserman, nou pou dir wi. Eski nou kapab zistifye sa bann labi? Mon pou dir non. Non, parski okenn labi drwa imen pa kapab ganny zistifye. Nou pe koz drwa ki en imen i ne avek, drwa ki en imen i inherently annan. E i vin avek ou, ou possess li by virtue of being a human being. Alors, napa personn ki devret kapab abiz sa drwa ouswa retir sa drwa avek ou. Mr Speaker, i enportan ki nou pa les listwar repet son lekor. E se sa ki enportan ki nou annan bann lalwa ki nou annan, ki nou pe fer ozordi. Bann lalwa ki pou asire, pou dir, premyerman, i dekouraz dimoun pou vyol drwa imen en lot dimoun, e kot i arive drwa imen i ganny vyole, kot sa dimoun ki son drwa in ganny vyole, i kapab retrouv en rekour e reklanm son drwa e ganny compensated kot son drwa in ganny vyole. Msye Hoareau ti dir pa toutafe dakor avek en provizyon dan sa prozedlwa ki dir ki Sef Ziz i devret enplike dan lapwentman bann zofisye sa Komisyon Drwa Imen, akoz parey in eksplike, si en keksoz i al mal ki enplik enn sa dimoun, en komisyoner ki ganny apwente, ki Sef Ziz in donn koudmen apwente, i pou bezwen paret kote, an kour. E kelken ansarz lakour? Sef Ziz. Tir Sef Ziz ladan, Msye Hoareau ti sizere. I annan de trwa pwen ankor ki in dir fodre sanze dan sa prozedlwa. E pou termin sa deba, Minis Jean-Paul Adam ti retourn lo sa largiman ant Chantal Ghislain avek Wavel Ramkalawan konsernan sa ki'n arive dan lepase. Letan nou pe koz lo listwar nou pei, nou pou annan parfwa serten diferans lenterpretasyon, e parfwa osi nou pou war listwar diferaman. Sa ki enportan, mon krwar, se osi pour nou fokaliz lo bann lenstitisyon, mon krwar parey plizyer Onorab in dir, bann lenstitisyon ki rann nou pli for konman en nasyon, e se sa bi sa lezislasyon. E Onorab Ghislain, par egzanp, in fer referans avek lefet ki drwa i mars avek responsabilite, ki en prensip fondamantal nou Konstitisyon, e ki osi baze lo bann prensip pour nou travay avek, pour nou donn byennet maksimonm nou popilasyon, ki sa i adrese dan nou Konstitisyon, i dan bann drwa fondamantal, e i bann eleman ki nou pe esey osi reflekte dan sa lezislasyon. Leader Lopozisyon in dir ki, in eksprim konsern ki, par egzanp, gouvernman pa'n touzour petet reflekte sa bann prensip iniversel ki mwan mon'n site. Mon ti a kontan dir ki, byensir, letan mon'n fer mon lentervansyon, gouvernman in touzour met sa a ker. Me parey nenport ki gouvernman, pa toultan ki ou pou parfe, e pa toultan ki keksoz i egzakteman parey ou ti ava swete. Etan donnen ki annan en bon pe lamannman pou fer avek sa Bil ki pou pran en bon pe letan, sesyon Lasanble ti termin la avek lanons ki pou bezwen annan Staz Komite ki pou fer semenn prosenn.